אקעי, מען גייט לערנען די שיחה פון פרשת מטות, לקוטי שיחות חלק י"ג, די ערשטע שיחה דארטן. דער רבי שטעלט זיך אויף א ענין וואס אין פשוטו של מקרא איז דאס א שטארקע שאלה, וואס לכאורה רש"י איז נישט מסביר. סעיף א', כבר נתבאר כמה פעמים, שוין כמה פעמים דער רבי געזאגט אז דרכו של רש"י, בפירושו על התורה, לפרש כל הענינים הקשים והבלתי מובנים בפשוטו של מקרא. רש"י'ס ענין איז צו פארענטפערן אלע שאלות וואס איז נישט פארשטאנדיג אין פשוטו של מקרא. ובאם ישנם ענינים הנראים כבלתי מובנים בפירוש הפשוט של הכתובים ואין רש"י מפרשם, טאמער איז דא געוויסע שאלות און מ'זעט אז רש"י שטעלט זיך נישט אויף דעם, רש"י איז דאס נישט מבאר, הרי זה גופא הוכחה, איז דאס גאר א ראיה שלדעתו של רש"י מתיישב ענינים אלו באופן פשוט ונקי כל כך עד שאין צריך לפרשם, דארף מען זאגן אז רש"י האלט אז דאס איז בכלל נישט קיין שאלות און דערפאר דארף ער עס נישט מבאר זיין. אדער, אין הערה צוויי זאגט דער רבי א צווייטע אופן, או מפני שהוא פשוט בעצם, פארוואס דארף עס רש"י נישט מבאר זיין, אדער ווייל ס'איז פשוט בעצם ווי מ'האט געזאגט, או מפני שמובן הוא על פי מה שכבר פירש רש"י לפני זה, אויב מ'האט געדענקט די רש"י'ס וואס מ'האט געלערנט ביז יעצט, וועט דער ענין פארענטפערט ווערן. איז איינס פון די ביידע, אדער ס'איז לכתחילה קיין שאלה נישט, אדער ס'איז שוין פארענטפערט געווארן לויט א פריערדיגע רש"י. און דער רבי מוסיף אין חצאי ריבוע, וכדמוכח גם מזה שבכמה מקומות כותב רש"י בפירושו איני יודע מה מלמדנו. ס'דא כמה פעמים אז רש"י שטעלט זיך אויף א שאלה און זאגט ער ווייסט נישט וואס דער פשט. אין הערה דריי צייכנט דער רבי צו לקוטי שיחות חלק ה' און דארטן איז דא די גאנצע רשימה פון אלע פלעצער וואו רש"י זאגט איני יודע, איז וואס איז פשט רש"י זאגט איני יודע, איז דאך די פשט אז אלע אנדערע פלעצער וואס ער זאגט נישט איני יודע איז די פשט אז ער ווייסט יא, און אז אלץ אדער ס'איז קלאר אדער ס'איז נישט קלאר איז ער עס מסביר. ואם אין דעתו לפרש את כל הדברים הדורשים ביאור בפשטות הכתובים, אויב רש"י'ס פלאן וואלט נישט געווען אויף פארענטפערן אלץ, לא היה לו להעיר בכתובים אלו, און וואס זאגסטו אז דו ווייסט נישט, איז דא נאך פלעצער זאכן וואס דו ווייסט נישט און זאגסט נישט, איז דער פשט אז אלץ וואס רש"י, אלע שאלות וואס וואס רש"י ווייס איז ער מסביר און פארענטפערט, טאמער ווייס ער עפעס נישט זאגט ער איני יודע. טאמער מיר האבן א שאלה וואס רש"י האט נישט פארענטפערט, איז איינס פון די ביידע, אדער רש"י האט עס שוין מבאר געווען פריער און מ'האט געדענקט די רש"י'ס פון פריער וועט עס זיין פארענטפערט, אדער די שאלה איז לכתחילה קיין שאלה נישט. איז דאס א כלל ידוע וואס דער רבי זאגט כמה פעמים אין די לקוטי שיחות אין די פארברענגעס וכו'. על פי זה צריך לביאור דארף מען פארשטיין מה שרש"י אין מבאר מאומה על הכתוב בפרשתנו. אין היינטיגע פרשה אין מטות איז דא א שטארקע שאלה און רש"י פארענטפערט דאס נישט. בסיום פרשת נדרים ווען די תורה ענדיגט די גאנצע פרשה מיט אלע דינים פון די נדרים, איז דא א פסוק המסכם, ער זאגט אזוי, אלה החוקים אשר ציווה הוי' את משה בין איש לאשתו, בין אב לבתו, בנעוריה בית אביה. אזוי ענדיגט זיך די פרשה פון נדרים. לכאורה אינו מובן, נישט פארשטאנדיג, מכיוון שתוכן הפסוק הוא סיכום קצר מדיני הנדרים שנאמרו לפני זה, דער פסוק איז דא מסכם, ער מאכט א קיצור פון אלע דינים, אב לבתו נעוריה בית אביה בין איש לאשתו אלע דינים, הוה לכתוב ולכל לראש נקודת הדין דנדר. וואס איז בכלל די דין פון נדר? אז חובת הנדר לקיים נדרו, וואס דאס שטייט בתחילת פרשתנו, איש כי ידור נדר להוי' או שבע שבועה לאסור איסור על נפשו, לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה. איז די ערשטע זאך זאגט דעם דין פון נדרים הכללי, אז א מענטש מאכט א נדר דארף ער מקיים זיין וואס ער האט נודר געווען, און דערנאך וועסטו אויספירן די פרטים, בין איש לאשתו בין אב לבתו וואס דאס איז שוין פרטים. איז ווען די פרשה איז מסכם דעם ענין, האט מען געדארפט זאגן די ערשטע זאך דעם כללות'דיגן דין, און דערנאך די פרטים. דער רבי ברענגט אין הערה פינף פון א פרשה שלפניה לפניה, איז דארט שטייט מען פירט אויס די אלע לבד מנדריכם ונדבותיכם, וואס דאס איז א כללות'דיגע זאך, און דערנאך פירט ער אויס די פרטים, לילותיכם מנחותיכם, על דרך זה דארט האט געדארפט זיין די זעלבע זאך, מען דארף זאגן דעם כללות'דיגן, מסכם זיין דעם כללות'דיגן ענין פון נדר אז מען דארף מקיים זיין נדרו, און דערנאך זאגן די פרטים פון איש לאשה און די טאכטער מיט דעם טאטן וכו'. דער רבי ממשיך, ואף שלאחר שמקדים הכתוב אלה החוקים אשר ציווה הוי' את משה. ווייל דער פסוק זאגט אלה החוקים, איז דאך פארשטאנדיג לפירוש רש"י ששוב אי אפשר לכלול ביניהם את עצם החיוב לקיים הנדר, לכאו' וואלט מען געקענט זאגן אז וויבאלד דער פסוק איז מקדים אלה החוקים, חוקים, קען מען נישט זאגן אז דאס גייט. אויף דעם עצם ענין פון מקיים זיין נדר כיוון שאינו בגדר חוקה, דאס איז נישט קיין חוק. מצוה ש, וואס איז א חוקה? חוקה איז א מצוה שאין טעם בדבר אלא גזירת המלך וחוקותיו על עבדיו ווי רש"י זאגט, א חוקה איז א זאך וואס איז א גזירת המלך אן קיין טעם. דער עצם ענין פון מקיים זיין א נדר איז דאך מפורש בו טעם, לא יחל דברו זאגט דער פסוק, זאגט רש"י כמו לא יחלל דברו, לא יעשה דבריו חולין. מען דארף נישט מחלל זיין דברים, נישט מאכן ביליג, ער האט מיר צוגעזאגט דארף מען דאס טון, לפיכך איז ככל היוצא מפיו יעשה זאגט דער פסוק. מה שאין כן פרטי הדינים בין איש לאשתו בין אב לבתו שלא מצינו בהם טעם בכתוב, וואלט מען געקענט זאגן אז וויבאלד אז דער פסוק זאגט חוקים דערפאר איז ער ממשיך נאר מיט בין בין איש לאשתו און אב לבתו, ווייל דאס איז פרטים וואס זענען חוקים, די אלע פרטי דינים, מה שאין כן דער עצם ענין פון מקיים זיין נדרי איז א פארשטאנדיגע זאך אז א מענטש מאכט א נדר דארף ער עס מקיים זיין, לא יחל דברו, לא יחלל דברו. און במילא וועט עס, דערפאר דארף דער פסוק עס נישט, קען דער פסוק, קען דער פסוק עס נישט איבער'חזר'ן דא, דעם פרט, ווייל עס איז נישט קיין חוק. לאמיר זען דא, יא, אבער לאמיר ענדיגן דעם סעיף, אבל זה גופא דורש טעם, אבער דאס גופא דארף מען פארשטיין, למה חזר הכתוב בסיכומו רק על החוקים שבדיני נדרים ולא על עיקר הדין דנדרים, איז דא גופא שאלה פארוואס זאגט דער פסוק אלה החוקים, זאג נישט דעם ווארט אלה החוקים, וועסטו קענען כולל זיין אלע דינים פון נדרים אויכעט די וואס זענען פארשטאנדיג על פי שכל, דעם ענין אז מען דארף מקיים זיין דעם נדר. קלייבט זיך פירט זיך איבער די שאלה אויפן פסוק, פארוואס זאגט דער פסוק דעם ווארט אלה החוקים, און דערפאר קען מען נישט זאגן דעם ענין פון כללות'דיגן ענין הנדר. אין הערה 9 זאגט דער רבי, כי על כללות הדין אז האב און הבעל מפירים נדרי הבת והאישה, איז יא פארשטאנדיג. דעם כללות הענין, און דער רבי צייכנט דעם כלי יקר, אז ס'איז פארשטאנדיג פארוואס זיי קענען מפר זיין, לכך יש בידם להפר מטעם שכל אישה ברשות בעלה, אדער ברשות אביה, און אין כח בידו לעשות גדולה וקטנה בלתי הסכמתם, איז פארשטאנדיג פארוואס דער בעל צו דער אב קען מפר זיין, ודומה. כאילו התנה בשעת הנדר על מנת שיסכים הבעל או האב, ס'איז כאילו ווען די טאכטער אדער די פרוי האט געמאכט א נדר האט זי געזאגט לכתחילה אז אויב דער טאטע אדער דער מאן וועט מסכים זיין, וכשאינם מסכימים איז למפרע בטל הנדר, איז במילא דעם כללות הענין איז פארשטאנדיג על פי שכל, אבל על פרטי הדינים אין מפורש הטעם, אבער בנוגע צו די פרטים איז נישט מפורש דער טעם און דערפאר קען דער חזר'ט איבער זאגט דער פסוק דא אלה החוקים ווערט עס אנגערופן חוקים. אבער דער רבי ענדיגט די הערה אבל ראה שיחת פרשת מטות מסעי תשל"ג. דער ליקוט, די שיחה וואס מיר לערנען יעצט, האט דער רבי גערעדט אין מטות מסעי תשכ"ו, ס'איז געווען א הנחה, אבער געדרוקט זיך אין א ליקוטי שיחות איז ארויס דער ליקוט אין יאר תשל"ג, איז ארויס דער ליקוט צו שבת פרשת מטות מסעי, און. דערנאך האט זיך עס געדרוקט אין דעם לקוטי שיחות חלק י"ג וואס מיר לערנען יעצט. יעצט בשעת דער ליקוט איז ארויס אויף שבת, האט דער רבי יעמאלט גערעדט נאכאמאל דעם ענין אין די רש"י שיחה פון יאר יענעם יאר תשל"ג, בכלל די אלע רש"י'ס אין יאר ל"ג זענען געווען רש"י'ס וואס זאכן וואס רש"י שטעלט זיך נישט. כרגיל האט דער רבי כרגיל האט דער רבי אנגעפאנגען אמאל אז מען שטעלט זיך לעצטנס אויף זאכן וואס רש"י שטעלט זיך נישט. האט דער רבי נאכאמאל גערעדט וועגן דעם ענין די שאלה, און ער האט געזאגט, הגם מען האט שוין אמאל גערעדט וועגן דעם און מען האט געזאגט דעם ביאור, דעם ביאור הייסט עס אז די כללות ענין הנדרים איז א דבר המובן, די פרטים זענען נישט מובן און דערפאר ווערט עס אנגערופן חוקים, אבער אין די פארברענגען פון מטות מסעי ל"ג שלאגט עס דער רבי אפ, דער רבי זאגט ער האט געווארט זיבן יאר און קיינער האט נישט קיינער האט נישט אפגעפרעגט עס, און דער רבי פרעגט אפ דעם ביאור און ער גייט מיט אן אנדער ביאור, מצד קוצר הזמן וועט מען נישט אריינגיין אין די אלע פרטים יעצט, אבער בהשגחה פרטית איז לכבוד דעם שבת מטות מסעי דרוקט זיך דער קונטרס דורך ועד ההנחות בלה"ק, דער קונטרס פון שבת מטות מסעי תשל"ג, וועט יעדער איינער קענען אריינקוקן אליין און זען ווי דער רבי שלאגט אפ דעם ביאור פון וואס מיר לערנען יעצט אין חלק י"ג, ליקוטי שיחות חלק י"ג, און ער זאגט דארטן אן אנדער ביאור, וועט מען קענען זען דאס און לערנען אינעווייניג. על כל פנים, מיר האבן דא די שאלה פארוואס דער פסוק חזר'ט נישט איבער אלע אנדערע זאכן, און מען קען נישט ענטפערן דעם ענין ווייל עס שטייט דא חוקים, און די כללות ענין פון נדרים איז נישט קיין חוק, ווייל אויב אזוי די שאלה פון פסוק, פארוואס זאגט דער ווארט דער פסוק דעם ווארט חוקים? מיר האלטן יעצט ביי סעיף ב'. הביאור בזה, מובן בפשטות, אז עצם הדין שהנודר צריך לקיים דיבורו, א מענטש וואס מאכט א נדר דארף ער מקיים זיין וואס ער האט געזאגט, אינו זקוק לקרא מיוחד, דאס איז נישט קיין דין מיוחד, מען דארף נישט האבן א ספעציעלן פסוק פאר דעם, כי הוא דבר שהשכל הפשוט מחייבו. יעדער איינער פארשטייט, מען זאגט דארף מען מקיים זיין, וגם נכלל הוא במה שנאמר, מען האט עס שוין געלערנט, א פסוק שטייט מדבר שקר תרחק, הגם אינו דומה ממש, לייגן ממש איז דאך פשוט א ליגן, דא האט ער נאר געזאגט אז ער וועט טון, לפועל האט ער נישט מקיים געווען, אבער ס'איז על דרך, ס'איז פון די זעלבע משפחה. וגם מובן הוא מכללות ענין שבועה, וכריתות ברית, המבואר כמה פעמים בתורה, מ'האט שוין געהאט כמה פעמים בתורה די ענין פון שבועה, כריתות ברית, דאס אז די נדרים, נדר קומט אריין אין זעלבן גדר אין זעלבן ענין. ולכן מצינו ענין הנדרים גם לפני מתן תורה. מען געפינט פאר מתן תורה אויך דעם ענין פון נדרים, ביי יעקב שטייט וידר יעקב וידר יעקב נדר, והאבן הזאת תהיה בית אלקים, נאכדעם דער אייבערשטער האט געזאגט אשר נדרת לי שם נדר, עתה קום צא מן הארץ הזאת ושוב אל ארץ מולדתך, זאגט רש"י דארטן אשר נדרת לי וצריך אתה לשלמו, שאמרת יהיה בית אלקים שתקריב שם קרבנות, האסט געמאכט א נדר געבן קרבנות דארפסט עס טון, זאגט רש"י, פארוואס ווערט געזאגט אפשר נישט? ווייל ס'איז א דבר הפשוט, א מענטש וואס מאכט א נדר, זאגט ער מנדר א נדר, דארף ער פאלגן און מקיים זיין וואס וואס זיין נדר איז. אין הערה 10 ברענגט דער רבי נאך א ענין וואס איז מבואר אין לקוטי שיחות חלק ה', בנוגע צו דעם וואס יעקב האט געהאט א טענה צו לבנ'ען למה רמיתני, וואס פארוואס נישט? מען טאר נישט לייגן? ווייל ס'איז געווען א דבר המקובל, א מענטש זאגט עפעס דארף ער עס מקיים זיין, מען טאר נישט לייגן, אפילו ס'איז געווען פאר מתן תורה און ס'שטייט נישט קלאר. עס איז געווען פאר דעם פסוק מדבר שקר תרחק וכו'. איז במילא איז דער עצם ענין אז מען דארף מקיים זיין א נדר דאס איז נישט אינו צריך קרא, אויף דעם דארף מען נישט האבן קיין ציווי אין תורה, ולכן גם כן מצינו בתורה לפני פרשת נדרים כמה ענינים וואס זענען בגדר של נדר, ואין הכתוב מזכיר עצם החיוב לקיים הנדר, מען געפינט כמה פעמים אז מען רעדט שוין וועגן נדר און די תורה איז נישט מקדים דעם עצם דין אז מען דארף מקיים זיין א נדר. די תורה זאגט נאר די פרטים ואופנים וואס זענען מצטרף מיט די נדר, כגון, אז דא א פסוק, פריער האט מען געלערנט איש כי יפליא נדר בערכך נפשות להוויה, א איד וואס גיט א נדר דארטן דעם ערך פון וויפיל ער איז ווערט וכו', שהכתוב רק קובע את הסכום השונים של הערכין, זאגט דער פסוק, דא דארף מען געבן אזויפיל, דא אזויפיל, ס'ווענדט א איש א אישה וכו', אבער דער פסוק זאגט נישט אז מען דארף מקיים זיין דעם נדר, ווייל דאס איז א פארשטאנדיגע זאך. וכן איש או אשה כי יפליא לנדור נדר נזיר להזיר להוויה ווען אימיצער וויל ווערן א נזיר, האט מען שוין אויכעט געלערנט אין פרשת נשא, שהכתוב מפרש רק פרטי דיני נזיר, און נישט אז מען דארף בכלל מקיים זיין דעם ענין אז ער וועט זיין א נזיר. והטעם על זה, בפשטות לפי שעצם החיוב לקיים הנדר הוא דבר המובן מעצמו. דאס וואס א מענטש זאגט עפעס אז ער גייט א נדר ער וועט עפעס טון, און ער דארף עס מקיים זיין, וועגן דעם דארף מען נישט רעדן, עס איז א דבר הפשוט. און דער רבי ברענגט נאך א דוגמא אויף דעם, וכן נראה ממה שכתוב, שטייט א פסוק אין חוקת, וידר, די היינטיגע פרשה, יא, וידר ישראל נדר להוויה והחרמתי את עריהם, און די אידן האבן מקיים געווען בני ישראל קיימו את הנדר בפועל, מען האט עס מקיים געווען שטייט ויחרם אתכם ואת עריהם, היינו, שגם אז קודם שנאמרה פרשה זו היה ידוע להם ענין הנדרים וחובת קיומם, ס'איז געווען א פארשטאנדיגע זאך אז מען מאכט א נדר דארף מען עס מקיים זיין. אינטערעסאנט דא איז דער ווארט ואת עריהם מודגש. דארף מען מעיין זיין וואס מיינט דער רבי דא מיט די הדגשה אתהם ואת עריהם. וואס איז די הדגשה אויף עריהם? האב איך יעצט באמערקט, כ'בין נישט מעיין זיין אינעווייניג, א קוק טון שפעטער. על כל פנים. איז דער עצם ענין פון א נדר איז א פארשטאנדיגע זאך, א מענטש מאכט א נדר דארף ער עס מקיים זיין. אבער וזה צריך לומר שמה שכתוב בפרשתנו, דאס אין אונזער פרשה שטייט איש כי ידור נדר להוויה השבע שבועה, שטייט לא יחל דברו ככל היוצא מפיו יעשה, איז נישט פשט אז דער פסוק לא בא הכתוב להשמיענו זה בתור ציווי דין חדש אז א מענטש דארף מקיים זיין את נדרו. ניין, ס'נישט קיין נייע זאך. כפי שמשמע לכאורה מלישנא דקרא, לכאורה וואלט מען געקענט ווי משמע פון פסוק, אז דער פסוק זאגט א דין לא יחל דברו, ככל היוצא מפיו יעשה. ניין, אלא שהוא כעין פתיחה והקדמה למה שנאמר אחר כך. דאס איז נאר א הקדמה בנוגע צו די אלע פרטי דינים וואס מ'גייט לערנען שפעטער. וכאילו אמר הכתוב, בענין הנדרים, וואס דינו העיקרי ידוע, ככל היוצא מפיו יעשה, בנוגע צו נדרים בכלל וואס מ'ווייס דאך שוין פון פריער און בכלל. אז מען דארף מקיים זיין די נדרים, איז די פסוק דא מוסיף, יש בו כמה הלכות בנידון. נדרה אשה בנעוריה בבית אביה אשה נשואה, ובזה החידוש של פרשה זו, דער חידוש אין דער פרשה איז נישט אז מען דארף מקיים זיין דעם נדר, נאר די פרטי דינים פון איש ואשה און אב ובתו. ובמילא, מובן בפשטות, איז פארשטאנדיג די שאלה וואס מען האט געפרעגט פריער, ועד שרשי דארף עס נישט מפרש זיין, ווייל מען פארשטייט עס אליין. שכשבא הכתוב בסוף הפרשה לסכם, ער איז מסכם די אלע ראשי הפרקים של הלכה של פרשה זו, בא ללמדנו, די אלע חידושים וואס די פרשה לערנט אונז, אין מקום לצרף עמהן את עצם הדין פון נדרים, כיוון שאין בו משום חידוש בפרשה זו, דאס איז נישט דער חידוש פון אונזער פרשה אז מען דארף מקיים זיין די נדר, דערפאר איז דער פסוק דאס נישט מסכם צום סוף ווען ער זאגט אלה החוקים וכו'. עד כאן איז די די ביאור אויף די שאלה וואס מען האט געהאט פון אנפאנג וואס דער רבי האט געפרעגט פארוואס אין סיכום פון די פרשה איז מען דערמאנט מען נישט דעם עצם ענין פון נדרים. על פי זה איז דער רבי מוסיף נאך א זאך, על פי זה וועט זיין פארשטאנדיג נאך א רשי, יומתק, מיר האלטן ביי סעיף ג', על פי זה יומתק וועט זיין געשמאקער און פארשטאנדיג אויכעט א רשי פון אנפאנג פרשה. וואס שטייט אין אנפאנג פרשה? ראשי המטות, די פרשה איז געזאגט געווארן צו ראשי המטות, צו די נשיאים, זאגט רשי, חילק כבוד, חלק כבוד לנשיאים ללמדם תחילה וכו', ומה ראה לאומרו כאן? למד שהפרת נדרים ביחיד מומחה, ואם אין יחיד מומחה מפר בשלושה הדיוטות. אז דער דין איז אז אויב ס'איז א מומחה איז גענוג א יחיד, אויב ס'איז נישט קיין מומחה דארף האבן דריי הדיוטות. לכאורה פרעגט זיך די שאלה, אף שיש להוכיח ממה שנאמר בפרשה זו לראשי המטות, שיש ענין מיוחד בנדרים שייך לראשי המטות, צריך יא יחיד מומחה, פיין פארשטיי איך, אבער מכל מקום מנא לי בפשוטו של מקרא שענין זה הוא היפך ענין הנדרים, הפרת הנדרים. מ'רעדט דאך דא וועגן יעצט וועגן נדרים וואס וואס מ'מאכט א נדר אופן חיובי. און פארוואס רעדט זיך עס צו ראשי המטות אויף מרמז זיין דעם ענין ווער איז מפר דעם נדר, הפרת נדרים, און נישט קיום הנדרים? לכאורה האט מען געדארפט רעדן וועגן קיום הנדר, און דער רמז פון ראשי המטות איז בנוגע צו די הפרה פון די נדרים וואס מ'איז מפר דעם נדר. זאגט דער רבי ווי מיר האבן מסביר געווען פריער איז דאס זייער פארשטאנדיג, ווייל דא רעדט מען נישט וועגן קיום הנדרים, קיום הנדרים איז א אלטע זאך וואס אלע ווייסן וועגן דעם דארף מען נישט רעדן, דער גאנצער חידוש פון די פרשה איז הפרת הנדרים, דערפאר איז מרומז אין ראשי המטות בנוגע צו הפרה איז דא א מעלה פון א יחיד מומחה וכו'. לאמיר זען אין לשון פון רבי'ן, אמנם על פי הנל מובן, וכיוון שכל פרשה זו לא באה לעצם ענין נדרים בכלל, ס'קומט מיר נישט זאגן דעם ענין פון קיום הנדרים, אלא ללמדנו דינים פרטים פון אשה בנעוריה ולאחר נישואיה וועגן ובזה החידוש הוא שהפרת נדריה היא על ידי אב והבעל, דא רעדט מען די חידושים בנוגע צו הפרת הנדרים. דאין סברא שהחידוש הוא גם בזה שבלי הפרת האב והבעל אזי קמו כל נדריה. אין פסוק איז דאך פאראן אויכעט אז ווי איז אז דער בעל איז נישט מפר איז וקמו בלייבט עס דער קיום. אבער דאס איז דאך נישט קיין חידוש זאגט דער רבי כמאי קא משמע לן הרי זה נדר כשאר הנדרים. אויב ער האט נישט מפר געווען איז דאך פארשטאנדיג אז ס'בלייבט. און דאס איז נישט קיין חידוש ווי מ'האט געלערנט אלע נדרים פריער. ואם כן, כשפרשה זו נאמרה אל ראשי המטות, און וויבאלד אז די פרשה, מיט אירע חידושים פון הפרה, איז געזאגט ראשי המטות, איז דאס לרמז שיש בו ענין השייך אליהם, הרי מסתבר ששייכות זו נוגעת בדין הפרת נדרים שהוא תוכנה של הפרשה, דערפאר זאגט רשי אז למד אז הפרת נדרים איז ביחיד מומחה, און נישט יחיד מומחה דארף מען האבן שלושה דארף מען האבן שלושה הדיוטות. עד כאן האבן מיר סיי דעם ביאור אין פשוטו של מקרא און אויכעט א ביאור אין די אין די ערשטע רשי דרך אגב וואס ווערט אויכעט פארשטאנדיג לויט אונזער ביאור. יעצט האלטן מיר ביי סעיף ד' און דער רבי פירט אויס דעם ענין פנימי וואס איז פאראנען אין דער סוגיא דא. זאל גיין שנעלער. והנה, ענין זה שהלימוד דאל ראשי המטות דווקא בשייכות הפרת נדרים, דער גאנצער חידוש פון זאגן א פשוטו של מקרא, אז די גאנצע חידוש פון די פרשה בנוגע צו הפרת הנדרים, נישט קיום הנדר, האט אויכעט א הכרח דאס זיין אויכעט פארשטאנדיג, בפנימיות עניינים איז אויכעט אזוי אז דער עיקר איז די הפרה. פארוואס? ידוע מה שכתוב בירושלמי, דער ירושלמי זאגט בנוגע לנדרים, לא דייך מה שאסרה לך תורה אלא שאתה מבקש לאסור עליך דברים אחרים, כאילו מאכן נדרים איז א ענין שלילי, גענוג וואס תורה האט אונז גע'אסר'ט, מען דארף נישט מוסיף זיין נאך איסורים אויף זיך. און על טעם הזה איז מובן. בפשטות, דער רבי מסביר, ווייל הכוונה עליונה בקיום התורה ומצוות איז דאך בכדי לעשות על ידי על ידו לו יתברך דירה בתחתונים. מען דארף דאך מאכן פון די וועלט א דירה בתחתונים. ווי מאכט מען א דירה בתחתונים? אז מען האט צו טון מיט די עניינים תחתונים פון די וועלט, ובמילא מובן שצריך להיות העבודה עם העניינים הגשמיים, לעשות מהם דירה לו יתברך, האבן צו טון מיט וועלט און מאכן פון די וועלט א דירה פארן אייבערשטן, ולא להסתייג ולהיוודע מהם על ידי נדרים ושבועות, ער מאכט נדרים און שבועות אז דאס קען ער נישט און יענץ קען ער נישט, איז ער זיך מסגף און ער מאכט תעניות וצומות וכו', האט ער נישט צו טון מיט וועלט, איז ער נישט מברר די וועלט. איז דאס איז פון איין זייט, אבער לאידך איז דאך דא א רז"ל די רז"ל די גמרא זאגט אז נדרים סייג לפרישות, אז נדרים מסייעים לקיים את הציווי קדש עצמך במותר לך, איז דאך דא א ענין אז א איד דארף זיך הייליגן און זיין יא מופרש פון ענייני עולם. איז ווי שטימען ביידע זאכן? דער ירושלמי זאגט להודיעך מה שאסורה לך התורה מען דארף נישט אסר'ן אויף זיך, און דער אנדערע די גמרא זאגט אז נדרים סייג לפרישות, משנה אין אבות. נתבאר החילוק בין ב' הוראות אלו איז חסידות מבאר און דער רבי איז מבאר אין אנדערע פלעצער, ער צייכנט דא א חלק ד' דארטן באריכות וואס איז די חילוק צווישן די צוויי הוראות. האדם שמתנהג באופן טוב וישר, א מענטש וואס איז אדם ישר הולך, לכתחילה א צדיק און ער פירט זיך ווי עס דארף צו זיין, אים זאגט מען הודיעך מה שאסורה לך התורה און אדרבה אסור הוא בנדרים. פארוואס? מאחר שהם מונעים אותו מלעבוד ולברר את הדברים הגשמיים. ער וועט מאכן נדרים וועט ער נישט האבן צוטון מיט וועלט, וועט ער נישט מברר זיין די וועלט, טוט ער נישט קיין דירה בתחתונים איז נישט גוט. מה שאין כן זה שהנהגתו אינה כדבעי למהוי, א איד וואס ער איז שוין חטא ופגם ועבר, ער איז נישט קיין גרויסער צדיק, ער איז שוין נישט ווי עס דארף צו זיין, שבמצבו דא יש לחוש, האבן מיר מורא שהדברים הגשמיים יפעלו בו ירידה, ער לייגט זיך אריין צופיל אין גשמיות קען די גשמיות אים מוריד זיין, אנשטאט אז ער זאל אויפהייבן די גשמיות. אויף אים זאגן מיר, נדרים סייג לפרישות. אין הערה 20 9 ברענגט דער רבי די דוגמא פון דער מדרש זאגט אל יאמר אדם מי אפשי בבשר חזיר, נאר פארקערט אפשי ומה אעשה שאבי שבשמים גזר עלי. זאגט אז ס'דא א חילוק צו מ'רעדט וועגן צדיקים צו בעלי תשובה. דער פירוש פון מגיד, ס'איז א פירוש פון מגיד וואס ברענגט זיך אין ליקוטי תורה ואתחנן, איז דאס דער זעלבער געדאנק דארטן, א צדיק קען זאגן אפשי, ווייל מיר האבן נישט מורא, נאר וואס ער טוט איז ווייל אבי שבשמים גזר עלי. אזא וואס האלט נישט ביי די מדריגה פון א צדיק, ער וועט זאגן אפשי, קען ער האבן א שייכות מיט דעם, ער קען אראפפאלן. אזוי ווי א מען גייט צו א בעל תשובה סורא רע צו א גר, דארף צו האבן זהירות יתירה. איז על דרך זה אויכעט ביי אונז. איז דער רבי ממשיך לפי זה מובן אז די תכלית הוא, וואס איז דער תכלית, וואס איז די העכערע דרגה, להתעלות לדרגה זו שבו יש מעלה יתירה, היינו שלילת וביטול הנדר. איז די העכערע דרגה איז אז ער איז א צדיק, און ער איז מפר די נדרים, ער האט יעצט צוטון מיט וועלט. ומעתה, כשהתורה מרמזת שיש איזה ענין בנדרים, המשתייך דווקא ליחיד מומחה, אדער געמיינט די עצה שם הבית דין, דא רעדט מען דאך פון ראשי המטות, מצד דרגתו הנעלה, הרי מובן שאין המדובר בענין השייך לקיום הנדרים, היר רעדט מען דא נישט וועגן קיום הנדרים, קיום הנדרים איז א נידעריגערע דרגה. כי אם דא רעדט מען ביטול והפרת הנדרים, היינו שהמומחה, אדער דער בית דין פועל עילוי באדם הנודר עד שמגיע לדרגה זו שאין צורך לנדרים, איז דערפאר איז דא אין על פי פנימיות הענינים איז אויכעט פארשטאנדיג ווי דער עיקר איז הפרת הנדרים, ווייל אז א מענטש זאל מאכן א נדר איז א נידעריגע דרגה, דערנאך איז די נשיאים און די די רבנים, דער בית דין איז מפר דעם נדר און ער הייבט אויף דעם מענטש און ער זאל זיין אין א העכערע דרגה, אז דער מענטש זאל אויכעט נישט דארפן זיך מתנזר זיין פון ענייני עולם, נאר האבן צוטון מיט וועלט און מברר זיין די וועלט און מאכן פון די וועלט א דירה לו יתברך. מיר האלטן יעצט ביי סעיף ה', פירט דער רבי אויס, על פי הנ"ל, שעיקר של פרשה זו איז די ענין פון הפרת הנדרים, וועט זיין פארשטאנדיג נאך א ענין, פארוואס יובן גם כן למה נאמרה פרשת נדרים הלא זו סמוך לכניסתם לארץ ישראל, מען האלט שוין יעצט אין סוף פרשת ספר במדבר, מען האלט שוין ביי אריינגיין אין ארץ ישראל, און דא זאגט מען אן וועגן נדרים, מה הקשר, פארוואס האט מען נישט גערעדט וועגן דעם פריער? זאגט דער רבי דאס איז פארבונדען מיט די כניסה אין ארץ ישראל, כי ההפרש העיקרי שבין עבודת בני ישראל במדבר לעבודתם בארץ ישראל הוא, וואס איז די חילוק פון עבודה פון די אידן אין מדבר און אריינגיין אין ארץ ישראל איז, דאס איז די חילוק, במדבר לא היו עסוקים בעניינים גשמיים, אין מדבר האט מען נישט געהאט צוטון מיט גשמיות, היו ניזונים דארטן געווען לחם מן השמים, מן, שתו מים מבארה של מרים, וגם לא היה להם להתעסק בהשגת לבושים, מ'האט נישט געדארפט דאגה'נען וועגן לבושים ווייל ובגדיהם גדלו עמהם, די לבושים האבן געוואקסן מיט זיי, אידן האבן געהאט צו טון נאר מיט רוחניות, זיי האבן נישט געהאט צו טון דא מיט גשמיות. מה שאין כן בארץ ישראל, דא האט זיך אנגעפאנגען א נייע סדר עבודה, הוצרכו לעסוק במלאכת החרישה וזריעה וכו', איז דווקא עבודה זו היא כנ"ל תכלית הכוונה העליונה לעשות לו דירה בתחתונים, איז איידער מען גייט אריין אין ארץ ישראל, כשעמדו ולכן כשעמדו להיכנס לארץ ישראל ולהתעסק בה בעבודה זו, דא האט מען זיי געזאגט די פרשה פון הפרת נדרים, ווי געזאגט פריער אז דאס איז דער עיקר פרשה, נישט נדרים, הפרת נדרים, שגם תוכנו איז עבודה בענינים הגשמיים, אויפטון פון די וועלט מאכן א דירה בתחתונים. דערפאר זאגט מען דאס דווקא דא יעצט פאר די כניסה לארץ. סעיף ו', אמנם מכיוון שבפועל כתוב גם בפרשה זו עצם הדין של נדרים, אבער לפועל איז דאך אין די פרשה אויכעט פאראנען דער עצם דין פון נדרים, להחל אז מען דארף מקיים זיין נדר, וגם זה נאמר להם סמוך לכניסתם לארץ ישראל, און דאס איז דאך אויך געזאגט געווארן אין די פרשה פארן אריינגיין אין ארץ ישראל, פאר די התעסקות אין עניינים הגשמיים. מובן שגם בזה יש הוראה באופן העבודה הלזו, אז דער פרט פון יא קיום הנדרים האט אויכעט א שייכות מיט די כניסה לארץ. פארוואס? איז דער רבי מסביר, נקודת ענין נדרים הוא הוא להחל דברו. וואס פשט להחל דברו טייטשט רש"י שלא יעשה דבריו חולין. וואס איז דאס? דאס אופן העבודה בעניינים הגשמיים, לפעול שגם דבריו הגשמיים לא יהיו חולין, נאר ממשיך בזה בהם קדושה. דער געדאנק פון להחל דברו איז, צו נעמען זיינע דברים הפשוטים הגשמיים און מאכן זיי הייליג, אז ער אז ער טוט זיי ווי דער אייבערשטער וויל, נישט מאכן זיי חולין. צייכנט אין הערה דרייסיג זעקס דעם ענין פון חולין שנעשה על טהרת הקודש, אז דאס איז אויף די שזוהי עבודת האדם, אז די חולין שלו זאל נישט זיין חולין ממש, נאר זיין על טהרת הקודש, און במילא איז דאס דער געדאנק פון להחל דברו. ומכיוון שהוראה זו נרמזת בענין הנדרים עצמם, הרי מובן שלכל אחד ואחד יש כח לעבודה זו. דאס הייסט אז יעדער איינער האט דעם כח, גם למי שלא הגיע לדרגת הפרת נדרים. מען רעדט א איד וואס האלט יעצט בהתחלת העבודה, און ער האלט נאך נישט ביי די דרגה פון הפרת הנדרים, ער דארף נאך מאכן נדרים, ער דארף זיך נאך היטן, איז אויכעט ער שייך צוזאמען מיט זיין היטן זיך צו מאכן א צו אריינברענגען קדושה אין די גשמיות פון די חולין'דיגע זאכן, והטעם על זה כתוב להלן, ווי איז טאקע שייך אזא זאך אז מען רעדט א איד וואס איז אין א נידעריגערע דרגה, ווי איז ער שייך צו אריינגעבען קדושה אין זיינע חולין? זאגט דער פסוק בין איש לאשתו בין אב לבתו, ווייל כל אחד ואחד מישראל יעדער איד איז בדוגמת אשתו של הקדוש ברוך הוא ובתו של הקדוש ברוך הוא, וויבאלד אז מיר זענען די קינדער, די פרוי און די בתו של הקדוש ברוך הוא, איז במילא, בוודאי שהקדוש ברוך הוא נותן לו הכח, האבן מיר דעם כח, מיר זענען מקבלים פון דעם אייבערשטן, צו טון די עבודה און ממלא זיין זיין רצון לעשות זרעו דירה בתחתונים. קומט אויס אז אז מיר האבן די הוראה סיי פאר ביידע פאר ביידע אין ביידע צדדים, סיי די נידעריגע דרגה ווען מען האלט נאך ביי נדרים דארף זיין אופן פון להחל דברו אז מען זאל ממשיך זיין קדושה אויך סיי ווי אין די דברי חולין, און און דאס איז שייך צו יעדן איינעם, און אויך די העכערע דרגה, דער תכלית איז, דער תכלית איז אבער פון נדרים איז צו קומען צו הפרת הנדרים אז מיר האלטן א דרגה אז מען דארף זיך שוין נישט אפשיידן, מען קען האבן צו טון מיט די עניינים פון וועלט, און מאכן פון די עניינים פון וועלט א דירה לו יתברך.